Buenas noches y bienvenidos a Canal 8. Nuestro principal reportaje sobre de una mujer, su abuela y más gatos. La mujer quiere los gatos mucho. En 2 años, ellas compraron 100 gatos. Hoy, todos viven en un apartamento en el centro de la ciudad. Ahora, nosotros tenemos un video de reportero en Madrid con la mujer de gatos y su abuela. Vamos a mirar. ¡Qué chévere! Ahora vamos a hablar con la mujer de gatos y su abuela. Pues, ¿por qué te gusta gatos? Me gusta gatos porque ellos son muy felices y cariñosos. Gracias. De nada. Vamos a un safari. ¡Mira! Este gato es muy bonita. Sí. Es negro, blanco y café. Sí. Gato, gato, gato. Este gato negro. Aquí es gato grande y feo. ¡Grande gato! Mi juego favorita es gatos gordos. Gato, gato, gato. Gato, gato, gato. ¡Gato! ¿Te gusta gatos? Sí, pero me gusta bebés mucho. Me gusta comer bebés. ¡Qué malo! Pues, yo come bebés los miércoles solamente. Gracias. De nada. Yo come bebés. Me gusta bebés. Ya. Come bebés. También, la mujer de gatos hizo una película. El nombre de la película es Los gatos en un avión. Vamos a mirar un poco. ¡Ay, ay, ay! Me gusta el avión. Un día quiero estar un piloto. Yo también. ¡Es un ladrón de avión! ¡Ah! Pero me gusta bebés. Hola. Okay. 4 días después nosotros hicimos este video. La abuela murió. Sus gatos estuvieron muy tristes. Esta información terminando el programa. Gracias, Fernando. Buenas noches y buena suerte. Adiós. Adiós. Adiós.